aleyküm, sayğı dostlar! Endi añlağanıñız kibi, ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Men can yürekten epiñizni selâmlayım ve yayınımızğa keçmege davet etem. Adet üzre, bugün bizlernen beraberlikte ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, onıñ reberi Cemil ağa Karikov ve meraqlı musafirler beklenile bizim yayınımızda. Men eminim, bu musafirler tek beklenile degil, olar bugün yayınımız devamında olacaqlar. Ve birinci olaraq Riza bey Gafarov. Riza, hoş keldiñ. Ve seyirciler belki bilmeydirler, men biraz añlatmağa isteyim, işte, Riza endi bir qaç yıl devamında ATR telekanalında çalışa. Bunınen beraber, biz epimiz bilemiz, pek yırlamağa seve. Çeşit tedbirlerde, merasimlerde Riza daima bizlerni quvandıra edi. Ve bugün Riza bizlerni quvandıracaq. Lâkin men añlağanıma köre, Riza içün bu Yañı bir tecribe olacaq, e, Riza, bugün? E, men balıqtan yırlama seve edim. Babam da çalğıcı edi. Amma bu folklor yırları men bir kere de, nu, Birinci kere bugün Birinci kere yırlayım. Cemil ağa sağ olsun, maña bir-eki kösterdi. Amma da pek qıyın maña oldı, men yırlamadım folklor yırlarını. Cemil ağa, keçken yayında bizde Asan edi, bugün Riza. Mümkünmi añlamağa, men öyle tüşündim, sanki endi qırımtatar milliy muzıka mektebi açıldı. Öyle añlamağa mümkünmi? Men ne aytmaq ister edim, Riza çoqtan endi yırlay, toylarda, cıyınlarda bir qaç kere men bile onı kördim. Soñ çağırdım, ayttım, bir qaç ders saña bereyim. Ve niayet, Riza bey başladı qırımtatar milliy yırlarımıznı da icra etmeye. Ebet, o, eñ birinciden onı aytmaq kerek, o, aveskâr. Lâkin halq yırlarını pek sevdi ve, inşallah, ileride yavaş-yavaş mütehassıs olur. Riza, men bilem, işte, babañ endi 20 yıldan ziyade Toylarda çala, akkordeon çala ve eviñizde daima yañğırağandır bu qırımtatar avaları, nağmeleri. Ebet, babam. Gece-kündüz çala edi evde. Bizde, bizim Ailenizde. Ailemizde, amma qırımtatar tilinde laf etemiz. Babam söge bizim rusça laf etkende. Ve Tatar tilinden bu yırlarnı diñleymiz, men qardaş, doğmuş qardaşımnen. Ve pek sevip, sevip yırlaymız işte, anam da, babam, bütün ailemiz. Bu mevzunı devam eterek, bir qaç söz qoşmaq ister edim. Şimdi Ridvan bey, sen ayttıñ milliy mektep aqqında. Ebet, o mektep degil, lâkin bu balalar televizionda çalışalar, ATRde yani çalışalar ve elbet yahşı olur. Aslında ileride belkim menim de arzum inşallah olur, bir qaç erkek sesi ve bir qaç tane qadın sesi, yani bir ansambl tizmek mında ATR yanında. Misal olaraq, biz köremiz, Türkiye olsun, Arabistan olsun, o tarzda pek çoq icracılar bar ve aslında pek yahşı ola, yüksek keyfiyetli icra eteler. Yavaş-yavaş bizim endi, nasıl aytayım, talebeler de ögrenseler, menimce, yahşı olur edi. Soñ, Cemil ağa, daa bir şeyni soramağa isteyim. Mına, Bir, eki, üç afta devamında, bir ay devamında mümkünmi, işte, endi istegi olğan insanğa, teşebbüsi olğan insanğa böyle esaslarnı ögretmege menimsep olurmı insan böyle müddet içerisinde? Yoq. Aslında, o da zenaat, o da bir meslek. Yırcı olmaq, belkim, arada-sırada adamlar öyle tüşünilir, o qolay bir iş. Lâkin şimdi Riza bey ayttı, yoq, o qolay degil, aqiqaten de, aqiqaten, o ustalıq ve er ustalıq zaman ister. Ondan da ğayrı, diqqatlı olmalı. Ve eñ birinciden, elbette, bizim meşur yırcılarımıznı kerek diñleme, eñ birinciden. Soñra, eñ esası, ebet, bu işni sevmek kerek. Riza, nasıl yırlar olacaq bugün yayınımız devamında? Aydı da canım, Elâ közlüm yırı, bu Cemil ağanıñ. Cemil ağa teklif etti bu yırnı? E, o, ayttım, men diñledim, pek yahşı, güzel yır. Aslında biz bir qaç tane yırnı baqtıq ve soñ Riza seçti, ayttı, Cemil ağa, bu yır maña pek, menimce, kelişe. Demek, seçim kene de Rizanıñ tarafından oldı. Elbet, aslında men öyle çalışam. Şimdi bir de bir yırcı istemese bir yırnı, elbet, onı biz almayıq repertuarımızğa. Aha, yırcı özü istemek kerek, o yırnı köstermek içün. Elbet, elbet, begenecek o yırnı. Ve birinci yır, añlağanıma köre, Elâ közlüm şimdi bizde olacaq. Qıymetli dostlar, tek siz degilsiz, biz epimiz şimdi ilk sefer bunı eşitecekmiz, diñleycekmiz, belki bir tarihiy bir vaqiadır şimdi. Riza Gafarovnıñ icrasında Elâ közlüm halq yırını diñleymiz. Aydı da canım, elâ da közlüm, men saña keldim. Civanım, men saña keldim. Alını, ehvalını sormaya keldim. Civanım, sormaya keldim. Alını, ehvalını sormaya keldim. Civanım, sormaya keldim. Aydı da canım, elâ da közlüm, men saña keldim. Civanım, men saña keldim. Seniñ sırma saçlarıñnı körmeye keldim. Civanım, körmeye keldim. Seniñ sırma saçlarıñnı körmeye keldim. İşte, ilk sefer Riza Gafarov Yırla sazım programmasında iştirak etti, böyle acayip yırnı bizlerge bağışladı. Qıymetli dostlar, yayınımıznıñ devamında biz onı bugün daa da eşiterik ve bu şübesizdir. Şimdi ise sizlerge nevbetteki bizim musafirimizni tanış etmege isteyim, taqdim etmege isteyim. Siz onı pek yahşı bilesiz, Afize hanum Kasara bugün bizlernen beraberlikte, Qırımda nam qazanğan artist. Bu daa bir sürpriz sizler içün, qıymetli dostlar. Afize hanum, bir qaç vaqıt devamında biz körüşmedik, bu yayınımızda aytmağa isteyim, işte, ondan belli siziñ yaşayışıñızda nasıl deñişmeler olıp keçti, ya da sizlerde de bizlerdeki kibi nasıl? Tamam, bizlerde de sizlerdeki kibi, epimizdeki kibi, işte, deñişmeler olmadı. Böyle, ebet, menim içün çalışmaq, yırlamaq, bu eñ büyük bir. Nasıl aytayım, sevinç, quvanç. Onıñ içün men bugün çoq memnunım kene de burada olmaya, em de qısmet olsa yırlamaya. Biz de pek memnünük, elbette, şübesiz. Ve bugün, men bilem, daa meraqlı bir yır bizde olacaq. Siz ayttıñız, pek dülber yır. Pek dülber yır. Bu programmada Cemil bey yırlağan edi, bu Yırla sazımda Arsen bey yırlağan edi, Arsen ağamız. Pek dülber yır Aleksuyun, Aleksuyun çoqrağında. Çoq acayip sözleri bar, çoq böyle teren manalı sözleri. İşte, daa Cemil ocamız qoşsın. Aha, o zaman sual doğğan edi bizde, işte, adınıñ manasını, neni ifadeley bu sözler? Aqiqaten de, nedir, neçündir pek çoq çalğıcılarımız bu türküni öyle adlandırdılar, Alekseyun. Lâkin o doğru degil, Aleksuyun çoqrağı. Aleksu demek. Ve bu yırnı pek yahşı bileler, ebet, Üskütta. Üsküt halqı bu yırnı pek yahşı bile ve seve. Ve tercimesi, Cemil ağa, endi bilmegen seyircilerimiz içün, Aleksu demek bu, siz ayttıñız, temiz, Temiz, pak suv. Elbet, elbet. Ve çoqrağı endi añlayışlı. Evet. Mına böyle, e, o, öyle fikir bar edi ki, sanki dersiñ bir rus adınen bağlı. Yoq. Soñ Aslında, daa bir. Rus adınen bağlı degil. Suvnen, temiz, pak, qırımtatar tuvğan suvnen bağlı. Çoqraq suvnen. Çoqraq suvnen ve bugün bu acayip yırnı Afize hanım Kasara bizlerge icra etecek. Siz de onı, siz bundan evel icra etken ediñiz bu yırnı? Yoq, bu ilk sefer. Onı da Cemil ocamız bize, maña taqdim etti. Çoq begendim, çoq dülber bir yır. Pek begendim. Onıñ içün Alla qısmet etse, inşallah, bugün. Siz Evet, evet, menimce, ebet, Afize sesine bu yır tamam yaraştı. İşte, keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, bizge diñlemege yaraşır ziyadece. Bugün Afize hanımnıñ icrasında Alek suyun çoqrağında. Afize hanım icra etti, qıymetli dostlar, bu acayip yırnı. Biz ise devam etemiz ve kene de Riza keçemiz. Riza kene bizim yayınımızğa qoşuldı. Riza Gafarov bugün bizim daa bir musafirimiz. Ve Riza, Enir ağa, işte babañız baqacaq bu yayını, mına, Fikirince, sögecekmi, bir tenqit etecekmi baqqanda, aytacaqmı, bule kerek edi, bule kerek edi? Ebet aytacaq, bu birinci kere men qırımtatar folklor yırını yırlayım, onıñ içün qasevet etem, evge kelgende ne babam aytacaq. Qasevetler bar. Çünki yayınımız başında sen ayttıñ, babam daima ana tilde laqırdı etmeni talap ete, milliy avalarnı diñlemege talap ete. Demek, yayını seyir etkende de Bir şeyler talap etecek. Yayın kitkende efirde sen babañ yanında olacañmı ya da çıqıp kiteceñ evden? Yoq. Ya da beraber seyir eteceksiñ? Men baqarım nasıl, ne aytar o, soñ yavaş-yavaş belkim. Mende de bir sual bar Rizağa. Riza, senden soramaq isteyim. Baq, seniñ meslekdeşiñ bir qaç afta evel çıqışta bulundı. Asan Haredinov, onı baqtıñmı? Ebet, baqtım. Aslında aileñizde baqalarmı Yırla sazım? Ebet, babam, men de er vaqıt baqamız, er afta. O pek yahşı, çünki biz, işte, öyle de ola, soqaqlarda yüresiñ, adamlar keler, aytalar, pek güzel bir teleyayın. Saqın, saqın, o reklama degil, lâkin aqiqatnı aytam. E, ve, Cemil ağa, bu qonuda aytmağa isteyim, nevbetteki yır aqqında, Yüksek minare oldı. Siz ayttıñız, Riza özü seçti bu, bu yırlarnı. Bu yırnı endi biz yazğan edik yayınımız devamında. İşte, Rizanıñ icrasında bugün yañğıracaq. Bu da, nasıl aytayım, belli, sevimli halq yırı. Ondan da ğayrı daa ne mümkün qoşmağa? Ebet, bu yırnı bir qaç tane aranjirovkası da bar. Onı gençler, yaşlar yaptılar. Estrada şekili de bar. Ebet, estrada şekilde, caz şekilde. Menim de caz albomım çıqqanda, anda da bu yır instrumental şekilde bar. Ebet, caz aranjirovkanı yaptım piano içün. Cemil ağa, ya ne içün mına mahsus bu yırnıñ öyle çoq Şekilleri bar. O, biraz şekili başqa. E, bir taraftan sade yır, ekinci taraftan, menimce, sözler pek meraqlı ve o sebepten. Aslında, halqımızda yaramay yırlar yoq, lâkin unutılğan yırlar bar. Ve, Riza, endi bugünki yayınımızda bu soñki yır olacaq. Bundan soñra Bekley bilelermi seyirciler, işte, Rizanıñ nevbetteki çıqışlarını Yırla sazım programmasında? Qısmet olsa, menim istegim çoq bar. Cemil ağa ocam olsa, endi ögreter meni, Alla qısmetse. Ve, ve Riza, daa bir şeyni soramaq isteyim. Mına, ekrannıñ, sen daima ekrannıñ bu qarşısında oturasıñ, işte, nezaret etesiñ, er şey vaqtında çıqsın, seyirciler vaqıt-vaqtında baqsın. Qayerde qıyınca oturmağa? Mında. Mında qıyınca, e? Mında qıyınca, e. Bir kere mında. İşte, bu seyircilerimiz içün belki de böyle kiçkene sır olur, kerçekten de ne içündir öyle yaşayışta. Lâkin Riza icra etken soñra er şeyni unutasıñ, qıymetli dostlar, ve diñlemege dalasıñ. Keliñiz, beraberlikte diñleyik nevbetteki yırnı, Yüksek minare, kene de Rizanıñ icrasında. dostlar, devam etemiz. Yırla sazım programması ATR telekanalınıñ efirinde ve endi añlağanıñız kibi, bugün bizim solistlerimiz deñişeler bir-bir artından. Kene de Afize hanım Kasara bizlernen beraber. Afize hanım, işte, Riza icra etti, siz özüñiz şahsiy nasıl qıymet kestiñiz, mına eki yırnı icra etti Riza bizde. Aslı, böyle bizim yaşlarımız, oğlanlar olsun, qızlar olsun, men pek quvanam, çünki Er kes yırlamaq kerek. Aslı da, no, bilmeyim, er kes, er kes, mına, Riza içün estrada yırlarını seve ekenmiş. Amma ne güzel, çıqıp, böyle halq yırlarını yırlağanı, em de yaşlarımıza bir örnek kibi olur, çünki halq yırları yırlanmasa, demek, yaşlar içün ileride ne olacaq? Onıñ içün. Halq türkülerini er kes bilmek kerek, yırlamaq kerekler. Bilmem, Cemil ocamız er zaman aytadı, janr takoy, zastolnoye peniye, demek, sofra başındamı, qave ögünde toplaşqanda ne güzel ya, Yırlasalar bile belli sade türküleri. Onıñ içün bu pek güzel. İşte pek güzel ve nevbette bizde olacaq bugün aynıñ on dörtü yırı. Cemil ağa, siz ayttıñız böyle nonsens kibi, lâkin bu yır bizim yayınımızda daa yañğıramağan iç bir vaqıt. Evet, doğru ve biz ne içün öyle oldı, qaçırdıq bu yırnı. Lâkin biz Afize hanımnen çoqtan istedik onı icra etmeye. E, niayet, bugün diñleyicimiz bu yırnı eşitir. Elbet, bu pek populâr bir yır ve daa bir qaç söz. Bu yırnıñ daa bir ekinci bağlaması bar, onı, çoq yazıq ki, endi unuttılar. Lâkin, fırsattan faydalanıp, onı da aytmaq ister edim, eski bir cıyıntıqta biz bu ekinci variantnı, bağlamanı variantnı biz taptıq ve bugün Afize hanım onı icra etecek. Çoq qısqa, lâkin meraqlı bir şeyçik. Bu yañı bir şey olacaq bu yırnıñ içerisinde, e? Yoq, o Unutılğan eski. Elbet, elbet. Ve Cemil ağa, işte bu yır, bilmeyim, Türkiye ya da başqa halq yırları, halq medeniyetinde rast kele mi? Bugün ayınıñ on dördü, bu öyle türkü Türkiyede de bar, lâkin Çoq farqlı bir variant. Lâkin bar. Demek, qıymetli dostlar, maña da endi meraqlı oldı. Keliñiz, diñleyik Afize hanımnıñ icrasında Bugün aynıñ on dörtü yırını. Bugün aynıñ on dördü, Aqız saçıñ kim ördi? Bugün aynıñ on dördü, Aqız saçıñ kim ördi? Ördüyse yar ördi, Aman, ispat ele kim ördi? Ördüyse yar ördi, Aman, ispat ele kim kördi? Qar yağar kürek ister, Meyvalar terek ister. Qar yağar kürek ister, Meyvalar terek ister. Yarem bağçadan kelir, Aman, gezmeye yürek ister. Yarem bağçadan kelir, Aman, gezmeye yürek ister. On dördü edi bu, qıymetli dostlar, böyle acayip qoşma şekili ile. İşte, pek meraqlı mına bu qoşma qısmı, Cemil ağa, böyle, sanki dersiñ başqa yır. E, elbet, pek benzey başqa bir yırğa, lâkin eski kitapta, bir cıyıntıqta, bu cıyıntıqnıñ müellifi bizim merum bestekârımız Yaya Şerfedinov, biz taptıq onı. Ondan da ğayrı o yaza, bu bağlama er vaqıt icra etilmey. Aha, er vaqıt icra etilmey. Elbet. Aha, demek, Kimers vaqıtları. Elbet. Bugün öyle vaqıt oldı bizde. Ve, qıymetli dostlar, endi körgeniñiz kibi, Afize hanımnı da biz ozğardıq. Lâkin yayınımız, yayınımıznıñ ketişatında daa bir meraqlı şey var. Yayınımıznıñ soñunda, Cemil ağa, bizde bir instrumental kompozitsiya olacaq. Añlağanıma köre, ilk sefer yañğıracaq, biz onı ilk sefer icra etecekmiz. Doğru ayttın, Ridvan bey. Bugün biraz meraqlı teleyayın bizde suvnen neçündir bağlı. Alek suyun çoqrağı oldı, şimdi bizde olacaq Aqmecit Çeşmesi. Çeşmesi. Aqiqaten de bu eser daa yazılmadı, ne radio vastasınen, ne televizion vastasınen. Menimce, pek yahşı şey olacaq. Ebet, bu eser bizim bestekârımıznıñ Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında bar. Lâkin biz biraz farqlı variantnı bugün çalacamız. Bu aslında, işte, böyle asırlardan qalıp kelgen, e? Onı bilmeyim, men özüm da birinci kere biz cesürlendik, bu eserni icra etecemiz. Lâkin 100% duyula ki, bu aqiqaten de qırımtatar muzıkası. Çoq sağ oluñız, qıymetli dostlar. Sizge büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteymiz. Epimiz bu yayınnı da bizlernen beraber, bu vaqıtıñıznı bizlernen beraber keçirgeniñiz içün. Ve biz sizlernen sağlıqlaşamız, ilerideki yayınlarımızda körüşkence. Lâkin yayınımıznıñ soñunda kene de premyera aytmağa isteyim. Keliñiz, beraberlikte diñleyik, ilk sefer yañğıraycaq Aqmescitniñ çeşmesi. Biz ile oluñız.